Horas madihita saluhuna kadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Ali Tuhan dibata pardengan basa jala parasi rohana sumurung di bagasa tikion rohami Tuhan tuadupamu mandok moliate di sudi akka pangaramu tiommi. Noeng Tuhan apala tikion neng tangihonon nami mahatam marsaringar main di tonga-tonga ni ngulu nami si sama Tuhan angkadusa pangalasion nami olah mengasahun Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Hatan dibata dihita di bagasa tikion imanatar surah di buku Lukas bidusia ayat 51 1 ayat 22 songonon ma didok disi. Alai di nalam donok ari habawakitna di patohom ma buhina mardala tuhuta Jerusalem. Laos disuruh ma'aka suruanna patujulona. Jadilah ma nasida. Dibongoti masada hutani halak Samaria paturehon parbornginanna. Gabedang dijakon nasida ibana ala dipatohom buhina laho tu Jerusalem. Marnidai sisianna si Jakobus doho si Johannes di dokma. Tuhan anggo oloho hudoko kami ma turun api sia gijang mangalesehon nasida. Songon binahen ni si Elia. Alai humusor ma ibana, hona hata ma nasida dibahen. Nin nama dang diboto hamu hape manang to didia di hamu. Ai laho paluahon dada mangagoho to dinijol ma anak nijol mai. Ubain naro. Jala tuhu tanah asing nama ditopok nasida. Wujud di tengah dalan nasida ninna sahalak mamadok ibana. Sai hutonok kudoho manang tu dia peholaho. Didok Yesus matu ibana, namar liang do anggo atu asu, namar rasar do pidong namar tonga-tonga langit, alai anggo di anak ni jolmai dang adong hapeahan ni uluna. Ia tu sahalak na asing didok, ihut tonau. Alai di dokima, loas au jolo lao mananom damang. Alai ni nama mado ibana, pasobu ma akan amate mananom namatena. Alai anggoho borhak mama maritaho karajao ni de batang. Sahalak nasing muse madok huihut peho Tuhan. Alai loas au jolo martina dikata tuaka dongaku sabagas. Alai ni na Yesus mamado ibana, nama jama ninggala huhut mamerik tupudi. Tung naso tau mai tu harajao ni debata. Olak ni dos sahatna. Topik ni hata ni debataon satia mangihuton debata. Akadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Buku Lukason omma buku barita nauli manang suratna na ditujuho tudongan na si Theophilus. Jozor-jozor do baritai di surat si Lukas asa anggia ditada ibana hasitongan ni hata naung dipodahot tu si Theophilus. Sahat matong nang hata ni Tuhanot tu tonga-tongatan waengon. Dihita saluhukna heado dijua halak ditiki mangibati sada luak manang sada bagas samu. Heado rupani hamu madok sa ihutonoku ho Yesus. Manang hirim rohani Yesus ihutonot ta ibana alai dakibul rohata mangihuton ibana gok sidaliata. Jala hiado hamu maila martangiang songkalak Kristen ditiki di rumah makan manang restoran berengota ma namar hadomuat tusi diturpuk hatani Tuhanon. Naing mapatar idauta rumang nina satia manyuto Yesus manang nasongon dia didok. Naparjolo dang dijako kalak Samaria haroron Yesus di hutana. Buta bereng ayat 51 saat ayat 53. Akadongan sapor siaon Yesus nasay makubasi jala mangulahon nadenggan nanang jupang nama tikina. Imatikin nanang dipasahat nama ibana tu akasituan imalim do tu akasi boto surat. Jadi maruta ko sama ibana uhmonna jala pasahaton nama ibana tu parbigu. Pola ikon mate ibana bunuon. Buita bereng Markus 10:32 do Matius 10:21. Dinabor hak Yesus rabdo sisianna sian Kapernaum tuhuta Yerusalem manggohi natar surati disuruh do sisiani patujulona tu Samaria adoraso tu Yerusalem para di parborngina. Tu Yerusalem adong dua dalan ima sian Samaria dohok pera. Jala jumonok molo sia Samaria.
Somalna halak Jahudi atip pejumonok dang olos yak kuta Samaria. Ala ramu jala marmusu do nasida. Ala yango Jesus do sisiani mamulus jala marsaka marborngi do di Samaria. Dang dijako kalak Samaria Jesus. Ala dipatohom buhina laho tu Jerusalem. Manang orang-orang Samaria itu tidak mau menerima Yesus karena perjalanannya menuju Yerusalem. Jala ala parmusuonido namar gol-gol di hati-hati nasida. Hape haroroni Jesus manopok jolmaido. Naing ditopok do halak Samariai, naing mia Jesus disi. Alai gumogo dope parmusuo di hati-hati nasida be dope gabe manula Jesusi. Napaduahon tuburi mas ni sisian nai ubege pajuaon ni halak Samariai tu Jesusi. Buta bereng ayat 54-56. Ubege sa pajuaoni dang tarjalo rohani sisiani pola tubuh rimas dinasida aladang dijakko Jesusi. Marnidai sisianna si Jakobus do si Yohanes didokma Tuhan anggo oloho huloko kami maturun apis ya gijang mangalesehon nasida. Didok rohana sida naing bahenonna songon nabi nani si Elia ima di buku 2 Raja-Raja bidu sada ayat 10 do ayat 12. Imatiki harajaon ni Ahasia di Samaria di masa panurirang Elia. Si Ahasia mangido pangurupion dang tu debata. Alai mangido hama malumot tu Baal sebut debata di Ekron. Alani si Elia madok dang jadi beho morok siap pedoman hape ahamu nuaing ikon mati namaho. Padohani mabahin muruk si Ahasia tu si Elia. Jala di paro si Elia apis ya gijang mengatop parangan ni si Ahasia. Si Elia madok molo tutu halak ni dibata au ikon madabu maapi siap benua gijang jala suda panganon naho dohok parangamu si 50 halaki. Jadi madabu maapi siap benua gijang jala suda ibana di pangan dohok parangan na si 50. Nungah ya masa songoni. Api turus ya gijang mangaleseho jolma na mangalo tu dibata. Songonido nanaing dipangido sisiani patu paun nasida marhite pangoloion ni Jesus. Alamema kolong do rohani nasida tu Jesus. Di holong ni rohani nasida i tong do pemiar rohana naik patuduho diri manang mangodol ho diri. Ido nang gabe sidalia di si Yohanes do si Jakobus ubay sigap dia dopan ni Jesus laho patuduhon hapatason na gabe sisian haholongan ni Jesus maribakon na asing. Jala ala na porsia do sisianna na dua itu Jesus ima anak ni debata ubay barani na sila madok songoni. Asa sudah halak Samaria na sumajako Jesus songon opu na sidain. Murut do Jesus tu sisiani. Laos dipaturo Jesus sido anak ni debata ibana marhite alusna tu si Jakobus dohok si Yohanes. Hona hata manasida dibain ninna ma. Dang diboto hamu hape manang to di dia di hamu. Ai lauho paluahon dada mangagoho to di nijolma anak nijolmai. Ubahin naro. Di pabua tu sisian nai songoni. Asa takas diboto nasida. Pabua dang disuruh debata anak nai tu portibion. Asa uhumanna. Alai naing paluaho portibion do ubahin na disuruh. Jala molo pedang dijako Jesus dihutai. Adong do pehuta na asing. Naolo majako Jesus do nasida. Jala huta na asingi nama ditopok Jesus dohot akka sisiani. Napatuluhon akka nagiot mengihut to Jesus. Buita bereng ayat 57 sahat ayat 62. Diuduti Jesus do sisiani ma perdalanan nasida manopok Jerusalem. Uju di tengah dalan nasida sahalak si boto surak madok. Saihu tonokku doho manang tudia peholaho. Boasa taboto nasi boto surat do nama doki buita bereng Matius bidualu ayat 10 sia. Dialu si Jesus do ibana didok songonon namar liang do akka atuasu namar rasar do pidong namar tonga-tonga langit alai anggo di anak ni jolmai dang adong hapeahan ni uluna. Nama do ikor rade do manaon na porsuk jala pajuaon ni halak tu akka si huton ibana. Songon Jesus na so dijakon ibana masuk tu bagas na nang turohani akna jolmai. Dari dadui songon na binay ni halak Samariai na majua bongot Jesus tu hutana. Jala Jesus torus do makobasi.
mangibati akaluat dang adong tikini Jesus marna leba manang masohok mangulahon na dengkan. Na tapi akasugoni roha na rotu ibana. Jesus pedang maringanan di sada inganan mana karajao di portibion na lau pasonakko dirina. Alani ido molo manghuto Jesus ikor radido loja. Manao parukilon na porsuk dang gabi didok rohana asasonang dirina molo dihuto Jesus. Na mangihu muse didok Jesus tu sahalak na asing ihuto nau. Alai nanaing manghuto Jesusi adok sidalian na. Ima loas au jolo lao mananom damang. Ala molo di bangso Yahudi adong do ada istiadat di patu-patu aka keluarga na nang mati. Jala siya korong keluarga do na mangadopi di si. Jala boy do padohanon martudu-tudu. Asa jolo sidung jolo di pature-ture amang na sahat tu na mati dohok di tanom. Alai ni na Jesus mangalusi. Pasobu maaka na mati mananom na mati na. Alai anggoho borhak ma mamaritahon harajaon ni debata. Hata mate na pinakke ni Jesus dison dua lapatan na. Ima mate di perdagingon, mate di partodion. Atau mati secara badania dan mati secara rohania. Alai na jino ni Jesus dison ima sahalak na mangolu secara rohani, manang na mangolu di bagasa partodion asa mangihuton ibana. Na mangihuk muse sahalak nasing madok hihuto peho Tuhan. Alai loas au jolo martinadi kata tuaka dong aku sabagas. Alai ni na Jesus mamadok ibana. Nama jaman ninggala huhut mamerek tupudi tung nasotau mai tu harajao ni debata. Nama dok tu hita molo naung tabai dosada haputusan lau mangihuto Jesus ikon hibul marohata mangihuton ibana. Unang adok sidalian na asing. Ikon boyro halak na manghuto Jesus pasidikon akan na mangabati dirina lau manghuto Jesus. Manang siya dia pero pangabati i dang boy i bainot na gabi sidalia dihita lau manghuto Jesus i. Siya nima boy tarida na satia hita manghuto Jesus. Jala songo pangula na mangula ulaon na ikod do manigor iba na mamerek tujolo lau pasidukosa. Songo nima akan na manghuto Jesus i. Unang say mula hula tupuri behadirion na. Ala ikon madisoadaho dirina. Rap duhut aka sidalian nai. Ay tung na songonido na tau tu harajaon ni debata. Dihita saluhut na kadongan sa porsiaon. Tabba ni hahonan ni hata ni Tuhanot tu hita. Taboto do ede na marjudul mengikut Jesus keputusanku. Manang bahasa batak na hibul rohakku tu Tuhan Yesus. Hata-hata ni ede dibuat siap padohan ni sahalak bawa nasian huta Assam. Imasada huta manang desa di timur laut India. Dung dijalo ibana Kristus di ngoluna, ulu bangso manang kepala suku Assami mamaksa ibana asa meninggalhon haporsiaon na itu Jesus. Alus na songonodo dido ibana, mengikut Yesus keputusanku. Na penunga dido ponggolon na rukung na alani dang gabi hitir manang muba rohana. Nape dibereng ibana parsinoduk na jumolo dibunuh. Haputusan na dang muba. Dido ibana muse tetap kuikut walau sendiri saat tuna ujung na ibana dibunuh dang muba haputusan nai. Masai mabailongang na masai jala haputusan nai mamabuan ulu bangso Asami dohot aka pangisi ni hutai marhamu baon jala manghuto Jesus atau bertobat dan mengikut Yesus. Sian na masaon boy maberengot ta hadirion ni halak na satia manghuto Jesus. Dang mabiar ibana agwa kosana nang do saluhu na adong dingoluna martibako kaporsiaon na itu Jesus. Alani bohahi ta akadongan sa porsiaon. Hibul doro hatta manghuto Jesus. Jala hola ropa rukilon manang parsahito dingoluta. Taihuto dope Jesusi manang tatudal hodo ibana. Manang alani go ni ulaw diaka partikian na pinasahat ni Tuhan tuhita. Tabai doi sidaliatta dang mangihuto Jesus dang rotu aka parsauran ni huria. Alani tatakasi mahadiriot tabi songon sihuto Jesus Kristus hita. Amen. Martan yang mahita. Ali Tuhan di mata mauliati si tutuh pasatranami tuho. Nungatung takas utangi kami hatami. Nasi maroham ali Tuhan seo dihokani bagasa todim lau mangulahon nahobar tu hatami. Mangulu mahami Tuhan di bagasan hatam
asa gabi pasu-pasu kami tu akka humaliang kami. Saya sama Tuhan dosa pangalasun nami, ulah mengasahun Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhukna. Shalom.